esweni uthando lwakhe belungayifanelanga impilo yami. Xa ngabana ndikhumbula emva kwizinto endidlule kuzo, izono endizenzileyo ngenxa yongazani nothando lwakhe, ndiye ndiyiqonde kabuhle uthando lwakhe belungandifanelanga. Yiyo le nto ndingasoze ndidlale ngothando lwakhe nangelilanga elilodwa, noba ngabana zingakhona ii-chances uSathana azivulayo zoba ndingadlala ngothando lukaThixo, kodwa andisoze, ngoba ndi-understanda into enye, belunganifanelanga oluthando. Kusenabantu abalidingayo abangekalifumani nanamhlanje. Abanye bayasibona kakuhle kuba mna nakwazi usindiswa. Izinto abazenzayo zizo ezibangela intoba bangalubona uthando lukaThixo empilweni zabo. Yahlukaniswa nezinto endandizithanda empilweni yami, endandicinga uba zizandiphumelelisa, kanti ziza nokufa. iBhayibhile ithi isono sibukeka sisihle emehlweni abantu neminqweno yaso, kodwa umfiso waso kukufa. Xa ngaba uhlala esonweni kuyanambitheka mdala ngoba mnandi, akusukeka esonweni. Akukho noyedwa umntu onothi sibi isono, isono saloko simnandi, kodwa isiphelo sakho kufa. Hayibo, haleluya, haleluya. Jonga ukona onye utata xa ethetha, ulotata uThixo mkhulu, utakothe neverse ethi uhlele ezulwini inyawo zakhe zinabi, ihlabathi sisihlalo senyawo zakhe. Uthi kodwa xa ifikile enhlizweni yami wabona into yobana uthando lwakhe lundifanele, wafika ndayivula inhliziyo yami, wangena uThixo omkhulu ongoneliyo emazulwini, kodwa wafika enhlizweni yami, wasuke wonela enhlizweni yami. Akanabela kwezinye indawo, wasuke wafika wafitha enhlizweni yami. uThixo omkhulu ongoneliyo emazulwini uthi ahlala ezulwini inyawo zasuke zalapha emhlabeni, kodwa xa ihlala enhlizweni yomntu usikafika phelele. Yiyo le nto singabazalwa siyapha noThixo omkhulu, kodwa siyahlula kumazi yena namandla wakhe. Uthi uPawulos, inye kuphela into endiyifunayo, ndifuna ukwazana naye, ndimazi kwanamandla okuvuka kwakhe. Thina sifuna ushumayela, thina sicela uthandaza, thina sifuna ubulumko, kodwa inye into esingayifuniyo, yena namandla wakhe. That is why sihamba sehluleka endleleni, kungoba siqalanga ngokumfuna yena namandla wakhe. Wathixo sihamba naye unamandla. Uthi ngaba naye apha noYesu, uYesu unamandla wehlula zonke izinto. Kodwa mame, njengoba nje namandla kangaka, unamandla, ingaki into emehlulayo enhlizweni yomntu? Apho mkhulu unamandla, kodwa wehlulwa into engaka empilweni yomntu. Jonga, ama-devil worship awanamandla wokumsusa enhlizweni yomntu ngoba unamandla. I-challenges azibi namandla wokumehlutha enhlizweni yomntu. Ngitsho noba ngaba singavela isikhubekiso
sifike sibe ngathi sinamandla, kodwa xa ngabani understanda luhamba naye amandla akhe usikafike ongame akanyakaziswa. Kukhona umhlabelo wathi andikaze ngambona okaJehova enqotyiwe, ngoba yintoni evelayo ayibi namandla kangabantu ba-understanda onamandla ongaphakathi kuwe, ngoba ihlabathi lingakujikela, kodwa uba ngabantu ba-understanda amandla walo ngaphakathi. Yonke loo nto ungayikotela amazwi athethwa nguPawulos uthi zonke izinto andazibona zinzuzo ebomini bam, ndasibalela ekutheni zinkukuma ngenxa yokwazana naye. Into abangesehluleke yinye kuphela, asimazi yena kunye namandla wakhe. Mamela mkhulu, uyafitha enhliziyweni afika hlala woyiswa into encinci lento kuthiwa sisono. Noba singakanani nje isono into engaka, xa sijonga amandla akhe sijonga isono. Isono into encinci, into encinci. Jonga zingankulu izinto ezingabetha lo bhuti a-understand amandla kaThixo, akhelwe amayelenqe, zonke izinto zimhlasele. Abanesihlabela thandehli kule ntaba futhi andisukila andiquestiona kwashisi hlala nami zipakishele i-challenge ajongene nazo, ahambe afike athi ngicela ninithandazise kule meko nale meko, bangayiboni ngale ndlela ubeka ngayo, bangayiva inhlungu ojonge ngale ndlela ubeka ngayo, kodwa sekunjalo aoyise ngoba unamandla lungaphakathi. Akathi uzobe namandla athandaziswe ngabazalwane, ngoba yenye into esiconfusayo, sithembe imithandazo yabazalwane, sithi kuzo zonke nje izinto ngicela imithandazo. Xa ufunda incwadi kaYakobo chapter 5 ithi isikhungo, ithi qadaba amandla omthandazo jesuka zisuka njena, kuthethwa ngamandla okuthandaza okanye umthandazo. But ngoba iBhayibhile isihlala ngamandla omthandazo, asikawu-understand amandla omthandazo. Yiyo le nto umuntu angaba ne-face ene-challenge ahambe ayofumana uxanduva labazalwane, ngoba kayi-understand into ephuma kuyo. Bangabana singa-understanda into ekuthi singayeka ukuba zii-responsibility zabantu xa ngasiyi-understanda into engaphakathi. Isikhungo siyalungisa, sinamandla siyayisa. Wena inye nje kuphela into efuneka uyigadile ube lilungisa, ngoba kungavela ntoni uba ulilungisa, unamandla yaye uyeyisa. Akunoba khona izinto zoba mfundisi ngicela umthandazise kwenzela zonke. Jonga u-understand into elapha kuwe ngaphakathi. Abazalwane, umzalwane nje khawuze nje umuntu okurhala ndimthandazise makeze ngaphambili, khawutsho ingxaki yakho umamele athi hayi ndiyakrwitsho zimpundula lokwalala. Hayibo kumntu onjani lona?
kumuntu onjalo into encinci engaka impundu athakalana lento lapha ngaphakathi vele nje uthandabuze ngiyamthandabuza lo mzalwane khona ubulungisa obungekhoyo ngoba xa ngabe kukhona ubulungisa i-challenge ezinje usibalela thenza inkukhu ngoba understand into engaphakathi amandla omthandazo jonga ke masibuni njengoba uthixo omkhulu engaka sithi wayiswa into encinci engaka jonga ingonyama kuthiwa yi-king of king of animals but ungambeka umuntu apha ngonyameni ubeka ingonyama apha uthi makuliwe umuntu oyiswa andike sibone isilwanyana esisingonyama but into eyisingonyama into encinci impofana vele inyuka ngempumulo iwakhupha amazinyo nenzipho inyuka impofana iyoqonqotha ingqondo jonga uthixo mkhulu ihlabathi sihlalo senyawo zakhe wafika wahlala waphelela enhlizweni yomuntu kodwa wayiswa into encinci sesilo i-challenge azikwazi umehlula yena kwehlula sisono wathi kwakhona isono uyaphuma jonga yongoku ngokwamadevelopshipa xa ifuna uhlukanisa umzalwane nothixo awakwazi unqala kuthixo ngoba wanamandla wokuya kuthixo ongaphakathi. That is why ebeka izinto ngoba aclever ayayazi into enesusu uthixo emntwini abeka izinto sincinci nawe bone unqwenele uhambe uye kukhona into engayi-understandiyo ke kuthiwa xa ngabana usekoneni ilizwi liyaphuma neevesi ziyaphela mna ndodwa vele ndingayi-understandi nje ngoba wangaphakathi ndi-understand amandla wakhe iy'tshaba okanye eyamadevelopshipa zibeka i-challenge okanye zibeka ezi zinto zinqwenelekayo umuntu ahambe aye kuzo emveni koko atye kumthi wokufa isono asikabuye umva uthixo njengoba nje mkhulu emngaka awakwazi kuya but abeka izinto ezisusa yena ngoba kaloku awuxoka umhlabelo othi uthembekile uthixo kuzo zonke izinto uthembekile akahlala endaweni emdaka abeka izinto engathi ziklini zibe simdaka. Ndingatsho ndithi athatha ikanda alityure libe mhlophe ogqiba lifake emlonyeni nawe libamba ulifake kanti libolile ngaphakathi yinto enjalo isono siboneka sisihle and sinahamba namandla waso isono. Haleluya. Jonga siyitempile umzimba wethu itempile uthixo uhlala kuthi ngaphakathi ngaye uMongcwele akahlali kule pulpit akahlali kule ntente uhlala ngaphakathi enhlizweni lena icontainer uMongcwele ulapha ngaphakathi. Jonga ndike ndaphakanyela nto isithi yisithi ngengoma ezingaphakathi kanye ngeento ezingaphakathi kodwa xa ngabani ufuna ususa iingoma ezingaphakathi zingadlali kakuhle thathe nosi isikhonkwane ukrwela isithi siyaphuma ingoma uba ngafaka ikhali esithi ngenxa yomrhwelo isithi le yicontainer yento engaphakathi then ke ngako wena ishikika phantsi uyingcolise uyenze yonke into uyifake ayidlali ngoba into engaphakathi imoshwe yinto engaphandle nam ndisithi kukhona uthixo ngaphakathi noSathane uyayazi loo nto. Once ndathatha le sithi ingumzimba wam ndahamba ndayenyusa ndetya zonke isono ndifake imirhwelo okanye njengoba nje itempile lena uMongcwele ehlala ngaphakathi inye into ayivayo uziva edilikelwe yindlu
Yinyanje mayingcwele into ayivayo. Ufika idiliki. Into abangela idiliki. Uhleli ngaphakathi kule. Kwakunanzi siwa lena. Isethi song. Ebuhlungu inhliziyo kaThixo. Ngezinto esenzo uyasincwinela. Ngezincwina ezikhulu Thixo. Incinci into amsusayo. Nje sisono kuphela. Sisono kuphela. Apha enyakeni noko usuka ngozoba ingcwele nomthandazo. Ngithi Thixo ndincede. Ngingafani nabo bazalwane. Ngibafunda kule verse ngifunda. Hapo Saul hamba uthunywa nguThixo mokahamba yolwa. Wasuku uSaul wayalelwa. Hamba lo Saul. Nenjaba. Ngoba nibambalwa ndinikile amandla nizozoyisa. Ulalani kwanto nishiye phaya. Wahamba yena uSaul. Xa ifika kuyelo. Kwenzeka izwi kaThixo ngoba uthembekile. Walo wazoyisa injaba. Wababulala bonke. Waqala wona. Wasave le kumkani. Wasave. Awesibili. Athi amadoda ahamba naye. Siyanqweneleke nkomo. Masizithimbe. Woyika wathula. Jonga, lo tata uSaul ukhokhela ibandla likaThixo. Nali ngoku lihamba, xa libuya nento zasehlabathini zifaka ngaphakathi. Sabuya zonke izinto. Wathimba zonke zathathwa zabuyisela ngaphakathi. Kwaku yena uSamuel ulele kwindawo yakhe. Wahamba uThixo wakhe uSamuel. Wayesele mdala. Xa ifika uSamuel emsukelele umbalisela zonke izinto ezenzekileyo zisenziwa nguSaul. Akakwazi ukuhlala nangona nje ibandla lithe makahambe selagugile. Sifuna ukumkani omtshadini. Wafindela. Uthe safika seza wambona sonanka uSamuel wamkhewulela. Wathi imfazo yokuqala ndoyisile. Amadoda ehamba nawo andithembi ndoyisile. Kuyenzeka umuntu athembeke. Abukeke ngokungathi uthembekile. Ayingozi. Qala ngokungathi uthembekile. Athembeke. Kanti yena lo uthembekile zingena ngayo into zehlabathi ngaphakathi. Naye wathembeka kubantu ahamba nabo. Kanti kusize sehlabathini ngaphakathi. Uyabaleka uyevuza. Wasile wathi uSamuel, hlala phansi. Ukuxelele konke uThixo kuthethe nami ebusuku ndileyo. Wathi qala ungibalisele wenzeni. Wathi ndiyile kulwa. Ndabuya nezinto. Wathi uThixo bethe. Ungqiba kulenda uthi ndoyikile amadoda endihamba nawo. Aba bantu ahamba nabo beyikile ukuthi hayi kubo. Njengabo bathatheza sehlabathini basifaka ngaphakathi. Kathi izwa ibandla likaThixo kusenzeka yonke into eyenzekayo. Unobangela kunqabu hayi ebandleni likaThixo. Xa ngaba kumzala kuthi hayi mzalwane andithando abaleke aphumele ngaphandle. Wasikhatha sisono letiyenza esiyamkela apha. Athi andifunwa mna. Kathi izwa ibandla limdaka ngohlobo. Kunqaba abantu bakuthi hayi
bathi hayi bayoyika, babane basibamba kwezinye kodwa ziyangena ziyathubeleza and ziyangcolisa umzimba. Kunento engasondilibala ayithathiwe eCape Town, leyo mbono womuntu omileyo ophila le ndawo kuphela ngapha ubolile, yinto engasoze ndayilibala andisoze ndawulibala lo mbono ngoba uyayidla nje inhliziyo yami, liguntswana liphilileyo nale lithi lisaphilile lisuka liphinde liqale libolise. Sakala umzala sisahamba kakuhle, hayi sihambe siphinde sibuye sibe ingxenye yokubolisa umzimba. Sengathi namhlanje ungazibuza njengoba nje umzimba kuphile le ndawo, mna ngiphi eliqala libonile ligcwele impethu ndindawoni, ayindimna lo ungunobangela wokubola komzimba. Uba ngabana umzalwane ngamnye okanye njengoba apha mhlawumbi sithi singcwele but kube kukhona umuntu omnye yena ongazihlelelanga ngohlukana nezinto, yena uyawubolisa umzimba, nguye lo ubolisayo umzimba. Sengathi ubani nobani enhliziyweni yakho ngoba sizohlukana ephela nyaka, yonke into yenza phakathi enyakeni iyawubonisa umzimba na, iyawubonisa umzimba okanye iyawuphilisa. Into ayithathayo yenzani kulo mzimba? Sengathi ungabani usibuza every day yenzeni emzimbeni. So nikela inkonzo ngoko kodwa ndiyacela kawubani usibuza ngenzeni namhlanje emzimbeni, ndiwuphilisile okanye ndiwubolisile na, ndiwuphilisile and ezinye izinto ezibangela umzimba ubole okanye umzalwane alahlekane nobungcwele kaThixo kufunwa understandwa ngabantu basehlabathini. Insindiso ayi-understandwa lihlabathi, ongenayo imali kaThixo akaziqinqi izinto zikamoya. Thina ngosifuna ihlabathi lisi-understande zizinto ezibonisa umzimba ezo, noma ngabani umuntu angakotela iphi-verse kodwa yikho i-verse ethatha ihlabathi ekube siphilele lona. Insindiso akwenzelelelo evangelini, kuhanjwa nje kakuhle kuphilelwe yena and simkhonza uThixo, sibane silibala siyohlala naye kuyotshila incwadi. Umzalwane enze yonke into, athethe afone, athethe zonke izinto engamela kuyazithetha, uyalibala into yobana emazulwini kuyabhalwa, kuyavidiorayizwa, kuxoxwa kuthethwe kwaniwe, uyalibala. Sengathi namhlanje ungayibamba nje nale, wenze ntoni emzimbeni kaThixo? Wenzeni emzimbeni? Nakulona unyaka nje sewuphelile, wenzeni emzimbeni? Wenze ntoni kulo mzimba? Wenze ntoni kulo mzimba? Kukangaphi umangcwele kunqande sithi hayi waqhubeleka, wenzeni emzimbeni? Enye into ebonisa umzimba zinkani, athi umuntu akakathetha umangcwele
ethetha umshumayeli ngaphambili angaguquki aqhubele kumangcwele azikale emangcweleni uzithetha ngale ndlela afuna ngayo lo muntu sawuthetha ke hlobo ngithetha ngalo athi ngize hayi akabi khona ichoyo kum nansi into echoyo akabi khona ichoyo kum ngelo xesha wandisa ukubona komzimba namhlanje amalanga njena sakhe ngithatha inkonzo ndibuyisele kutata kodwa nje inhliziyo yami nyaniswe emhlungu ngendlela engumangaliso sebuhlungu andiniphakamele kuseni xa ngaba kusithiwa sengathi sonke kulo mnqophiso uzayo singaphinda sibe khona sonke kungavuwa mphanga wokufa komzalwane emoyeni kwaba ngumphanga into yokuwa komuntu akona sidiswa nje yaphakanyelwa yinto ethi njengoba sivile abantu bebane bethetha apha emini tobana ngiyambulela uThixo undlulise apha nalapha enyanisweni abanye abantu bafundisa ngezimpazamo zabo kanti ndabetheka ndawo ethi siyakhuthazeka noma ingcwele uyayithanda lonto sonke manje iyangiphakamela tobana nami ndingazange ndawa funeka ndiyisebenzise into yokungawi kwam ndithi ndime kubena namhlanje kwenze bangakwazi ukuthumeleza usathane athi ubani wehluleka kodwa waphinda wabuya walunga kwenze bungazibana nto azakuthethelela uyazi kakuhle njengoko ndasindiso enyanisweni andizikhumbunela ngelodwa kuthiwa ndigive uphi noba kazavela izinto kodwa akukho nelanga elodwa ndibuyele esonweni haleluya sengathi basasingamphilela uyaphilelwa uThixo ebuncinane ndasidiswa ndi-teenager neminyaka nje ye-18 years ndingasena mama ndingenatata ndandinazo zonke ichance soba ndingahamba ndithathe amantombazana ndiwafake ekhaya ndenze njengobhuti besenza nosisi kodwa lasuke landithola wasuke wahlala wonele enhliziyweni yami andafuna uphinda ngibuyele ehlabathini landikhangela ihlabathi andatholakala ihlabathi liyamkhangela umuntu ezinye zezinto ezibangela umzalwane athi xa ikhula ehle azikayowa kungayazi into yobana izinto ogqithe kuzo zisakuleka kuthi omnyama maxa ithetha ngexesha kuyityeka Thixo kubotshwa imazi embini zinamathole nazo zithwele ityeka Thixo siyahamba nanga amathole ayakhala afuna nina bheka sisuka esonweni sathwalisa ityeka kaThixo salahla sashizona sahamba noThixo kwakunazi siyakhala sifuna bheka kuzo tona siyanderstand uba ngabana wawuke wadlula emjolweni hayi usakuleka noma usindisiwe usakuleka yonke i-challenge wawuke wayoyisa yona ihlala inethemba ngizawuphinda ndimoyise njengoba wayibane sithi uthatha kudala ngisasandifika xa ngabana wethe isono siyazi bane sithi isono khawundiphinde undenza ngoba siyathetha njena basa asi-understand ifana ilento nomuntu oshumayelayo angathandazi athethe kugcwala uThixo angafocus ukuthi uma ingcwele beyithethe ngaye epulpit ahamba relax aphola hlala
uSathane uveshu phela xesha lomzalo bemepulpit ebethi isono ethetha zonke izinto sincedakala but siphinde simbone kwayena esenza lento besithanda esenza lento besithi hayi kuyo onutata kutoshumayela eshumayela efesithi ubuqhwatywe ngapha nikezana ngapha kuthi washumayela kwagcwala uThixo enkonzweni wakhulula ihempe zakhe ephuma kwenkonzo wenxiba isikipha ebilili waphuma hamba nomama wakhe akhayeva imoto wami ekuhambeni kwakhe egrabha lemon kuthiwa ndiyabona engu-4 esitophathini waphansi utshayisana nomlungu kuthiwa waphuma umfana omncane womlungu yentata what are you doing? I'm sorry. What are you doing? I'm sorry. Zama ubamba nebhayibhile kuthiwa watsho ngehlobe wa kulo mfundisi enkosikazi le nto ayikhonga ngobani andicingwa ngaba ndifundisa ntoni milo singakhoyo mama kuthiwa kayiphu tata ubuqhwatywa ngapha nikezana ezihlele yiya kulaa mfana womlungu hamba umnike ehlela qhwa uthi eish nkosikazi enye into nje esiphazamisa jonga thina singabazalwane sishumayela izinto umoya ingcwele abeke izinto ezinkulu sihamba umoya ingcwele asikhulise but silibala into yoba le nto umuntu ebeyithetha nako-WhatsApp nakontoni lincedakala ihlabathi into yobana uzokhutshelwa le challenge abeyithethe ishumayela. That is why sithi sesikule level sifika yona isimele kule level elebhaloni sikule level thina naleyo kuza-understanda kongathi into xa ngabantu ishumayele kwagcwala amandla ibe ngathi wena sayoyisile sezinyentshe zezinto ezisibethisayo noma ungashumayela amandla agcwale le nto awuyoyisanga suze-understanda kongathi uyoyisile ukuze ungoyisi. That is why abantu xa bekwileveli ethile baphinde baguquke bajonge ezantsi bamfuna itheyile uThixo. Haleluya, haleluya. Sake ngicela uthatha inkonzo ke bazalwane ndinikele kutata egameni kaYesu Kristu waseNazaretha.
Haleluya. Bulisa uMongcele egameni leNkosi uJesu. Ngibulise lonke ibandla elingumzimba weNkosi uJesu Kristu. Amen. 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 Kuhle ke.